A masa pen in ah maw, kei zong hih Zomi Sele tungah, channel ah nong invite uh lungdam mahmah ing ci ong gen ing ei. Hi na galkap ka tum zawh hi leh pen kum khat a cing ding hi ta maw, 2023 January kha tum in ah, tu laitak a kei ka sep hi leh pen bel logistic officer, tua mun ah sem ing. Innkuanpih bel nei nai lo maw, hi na ko unau thum pha in ah kei pen a u pen. Hin ei Zogam lamah hi leh bel ka khua uh Heilei. Ka nu le ka pa'n bel thang pia mah maw, amau bel sangsia ahihna tungtawn vua bel pilna bel thupisak peuhmah uh. A tua bangmah a lah amau zong, bangci a ci mun a maw, ei no i na utna na uh, no na sep, no i lem na sakna na uh, no i mailam a na ut bangbang uh na e maw, no, sem un ci-in ah telkhuan ong pia maw. Tua hi na amau bang, nunglam hih galkap lut ding a ka kipat cil bah leh ong panpih lua kisa ka tai khong ciah zong amau zong kha vei ciang zui thei uh. Ei, Kawlgam lam, ei pau a hi leh pen ka telkhelh kei leh bawk khat maw. Tua pa ei lam hi leh bel bawk khat, bawk nih, bawk thum cia kah to maw. Yang hih US lam ah hi leh pen bel, kei pen ka tu laitak a ka rank pen second lieutenant hi na, tua khit ciang a mailam ciang hi leh first lieutenant a kah to ding, tua khit ciang captain a kah to ding cih dan hi. He, ka lut cil pek pan a pen bu a a lut pah hi ing in ah maw, tua tawm ong gen leng sau, ong sau bel ong sau pian in ci a, hiang kei ka bu ka suahna ka process teng ong gen hi leh a masa penpen a pen, officer selection officer ci-in ah OSO a cih tawh kiho masa maw. Hin hih mun teng ah pen ei enlisted side ahi lo maw, ei ko kei bu lam ah hi leh pen bel selection ci-in ah amau ong tel kul e, ei a dangte a dan a recruiter kici lo in selector kici maw. Tua hi ciah amau ong tel loh phamawh tua bu i suah nang a. Hin a masa penpen a amau tawh interview nei. Tua interview ah amau nang i na background bang, bang dan mi na hiam, bang leadership position nei na hiam cih dan tua nang khong dong zihziah uh. Ong dot khit ciang a background check ong hi uh maw, tua background check, on kul, tua khit ciang a i, academics ci-in ah nang i, laitan bangzah nei a, zong sang na kah laitak leh sang full time kah maw, part time hi maw ci-in ah a vekpi a tua on kul, tua khit ciang a, medical on kul maw, i medical lam on kul, tua khit ciang a physical ci-in ah, i tai physical ci-in ah, i cidamna ahi zong e maw, tua khit ciang ko bang hi leh Marine ka hih ciang a, physical fitness test tua on kul. Tuate a vekpi a i on khit ciang a, contract ong pia uh. A hiang tua contract i ngah nang a tua a physical fitness test a cih ko bang leh mun thum ah ong kisit maw, tua, tai thum tai, tua khit ciang a pull up ahih kei leh chin up hih, tua khit ciang a tun bel plank hih ta maw, tua plank, tua thum teng hih ding in ah, tua pen, tua a mat pen 300 hi in ah, tua lak ah 235 ngah kul. Tua na ngah ciang a amau contract nang pia. A hiang contract na ngah hang a nang tua officer school ah pai thei cihna hi nai lo. Tua, contract i ngah khit ciang a nang pen, officer candidate hi ta in ah, a hiang, tua officer candidate school na pai theih taktak nang a pen board om. Tua board pen kum khat a li vei kimu maw. Tua a li veina ah amau hih khan khat sungah om in ah amau, hih a za sang mahmahte, a za sang mahmah maw, ei leader te, tua khan khat sungah om in ah tua mun teng pan a amau nang i na lim tawh, na min tawh, na GPA bangzah pha, na hatna, na taina bangzah pha, tua ciang leadership position bang nei, nasep bang teng nei ngei ci a vekpi a nang i na statistic om e. Tua a tungtawn a amau ong en un ah amau, okay, hih nu, ahih kei leh hih pa officer candidate school paisak ni ei ci amau ong tel. Tua a tel pen kum khat a li vei bek om maw. Tua li vei ah khat vei ong kitel leh nang officer candidate school khat vei pai thei. Tua na pai theih khit ciang a officer, tua ong kitel khit ciang officer candidate school a pai thei hi ta. Yang tua officer candidate school na pai hang a pen ong ding maw, ong lo ding cih kithei nai lo hi lai. Tua officer candidate school pen ko a bang leh kal sawm maw, tua ciang option dang khat leh pen bel summer a pai ding in ah kal guk pen nih vei, summer nih a pai ding tua zong om maw. Yang kei pen kal sawm pen hi in ah tua kal sawm pen i man khit ciang a commission kici in ah i bu a kisuak hi ta. Yang tua ko Marine te bang leh pen tua commission khit ciang a Marine officer khempeuh i a kah ding kha guk, the basic school ci om lai in tua kha guk sung i kah khit ciang a ei nasep tawh kisai a maw, sang tawm kah a beh lai in tua khit ciang a bu a kisem taktak hi ta. Cih dan hi zihziah hi. Om mah, officer khempeuh pen a tawm pen bachelor's degree neih kul maw. Tua pen requirement khat hi na, tua bachelor's degree na kah laitaka bel officer candidate school kipai thei. A hianga bachelor's degree na ngah kei leh commission thei lo na, na sem taktak thei lo. Bodyguard tawh ong kicing cih dan lian bel om sam kei ina, a hiang amau i custom and courtesy ci maw. Hi enlisted side te na nang bu khat ong muh cianga pen salam ong piak kul e maw. Tua hi na, ei kei bang tun a bu thak kai ve maw. A hianga midang ka enlisted side lama ka staff NCO te ina amau kum 15 bang a sep khit uh e maw, experience a neih khit uh hanga ei a thak a bu neu khat pen a pulama ong muh nak le e maw, uniform tawh hi nak le pen salam ong pia uh. Hin khatvei ciang bel kisuanhuai pian ei tawh. Tun na nau bang army ci na. Hi a pualam khawng a na kimu te mah salam khawng piak kul hia? Ka nau in ong piak kul mah ei, amah uniform ah ka om nak uh le maw. Ong muh ciang ka nau in salam ong pia ina, tua pan ken zong amah salam piak kik kul maw. Tua hin amah bang haksa sa peuh mai salam piak ding. A u kha ni cianga nopsa lo bong hi inteh. Hi kei theih ciangcianga Marine te bang hi le pen bel i high school a kei le high school equivalent maw, GED ci dan khawng tawh bel enlisted side lamah kilut thei inteh. Galkap sung tua dan om mah maw, hi na a tamzaw tua dan te bel army lam te khawngin piak nei zaw deuh maw. Hi na ko Marines te hi le bel tua dan signing bonus ong kipia lo cih hi ei. Marine officer te hi le pen bel i contract pen a tawm pen pen kum 3 maw, active duty i hih leh. Hia a kum 3 pen nang i na nasep tawh kisai MOS school a cih na man khit cianga kipanpan hi na, a vekpi a kigawm ciang tua training teng, kha 6 sung training tua a dang training nengneng teng tua a kigawm ciang kum 4 mah ang cing to veve. Hi na ai kei le reservist na hih nop le pen bel a tawm pen kum 5 hi kul. En bel galkap i cih cianga thau tawi in mi a kap ziah, a kap pah ziahziah dinga ngaihsun maw, a hiang tua dan hi lo ina, hi tengah galkap i cih cianga pen mun tampi tak om e maw, amau department tampi tak om. Ei hi HVAC system len ding khawng zong om, tua dan mah an huan ding zong om, tua dan mah a i hi pastor dan maw, chaplain cih dan khawng zong om. Tua hi ciang ko a bang hi le officer lam a bang hi le bang lawyer zong om, tua hi ciang pilot ding khawng zong om maw. Hin galkap te pen galkap ding taktak i ut le zong tua dan a tawm kisiauh beh thei, ai kei le amau ki-sign up theihna, amau kua pai nuam cih ciang en volunteer kul maw. He, om mah galkap pana ong kihawlkhia cih pen nam tampi tak om maw. A hianga a nam a lian zaw deuh te bang hi le pen pawlkhatte bel hi lungsim dam lo, ai kei le i a khut kitan, a khe kitan cih a khawng e maw, tua hanga amau galkap pana ong paikhiasak uh cih tua dan zong om. Ai kei le galkap sungah a kideih vet lo pen bang DUI maw, DUI khawng ai zong ai kei le mi tawh kilai cih dan, hi gang lam khawngah pa cih dan khawng hi le pen bel galkap pana ong kihawlkhia na, tua dante bang hi le pen dishonorable discharge tawh hi na, a puan nangawn uh kepkhuan ngah lo maw, tua bek tham lo a galkapte i benefit a dang a ngah teng zong nang ngah lo, galkap na hih ngei hanga maw, ong kihawlkhia ciang ngahsak lo. Ha, ong gen thei mah ning ei. Army te hi le pen bel amau leilam tawh a kisai ah sem zaw deuh uh maw. Tua khit cianga Navy te hi le pen tui tawh a kisai lamah sem. Tua khit ciang Air Force hi le pen bel hi huih lam, van lam ah maw. Tua tawh kisai tawh sem ina Marine te ciang hi le pen bel a vekpi a sem. I Marine te pen khatvei ciang Quick Reaction Force kici a maw, tua QRF kici na, tua pen hi a kisapna munmun ah a kisawl ziauziau, a kizang thei ziauziau dinga a om cih kha tua dana zong kithei maw. Hi mah ei, Marine bel a hamsa pen mah a zong kigen maw, a hamsa pen bek tham lo a zong a sau pen. Hi na training kah lai-a bel hamsa ka sak pen hi le pen bel, kei bel tai hat khol lo e maw, tai zong nopsa lo, nopsak lo banah hat lo. Kei ciah tua a tai lam bel haksa sa maw. Le ciang haksa a diakdiak a hi le ko E course cina, endurance course cina e maw. Ei obstacle course a tungah pai phot, obstacle course pen hih bang a la sik khawng om inah tua sik ah lengto inah tua ciangah sing khawng ah kan inah cih dan e, tua tak pan lengto kik, tua dan a nam tuamtuam om inah tua khit ciangah khau tungah kahto inah tuaksuk kik cih dan khawng e. Tua obstacle course a ci uh nih vei hih maw, tua nih vei i hih khit ciangah backpack om in, tua i backpack sungah pong 20 maw le ai maw, van nengneng kikoih inah tua pong 20 ai pen i nungah koih inah tua tawh tainga tai. In tua tainga i tai kawma hih i tailang ta hal khawng ah e maw, i tui lakah i tuaksuk nang om, ai kei leh amau A-frame cihna hi dan a sing nih om inah tua lakah tai kul cih dan e. Tua ciangah sing logs maw om in tua kantan ziahziah kul cih dan a obstacle om om lai e, tua pen tainga sung hi inah. Tua pen bel kei a ding nop ka sak loh le haksa lam a maw om. Tu ciangciang hi le bel kei direct a hi le bel tua dan a kideidanna cih dan bangmah om kei maw, hi inah lawmte tawh ki-it thei peuhmah, lawmte tawh bang le brother and sister ka sanggam cih dan mah a kiho tangtang inah mi khempeuh ki-it sa ing. Galkap sungah hi le bel pension ai kei le retire maw, retirement ngah nang pen a tawp pen kum 20 sep kul. Ang kum 20 na sep ciangah khawl ta ding cih dan le na ut le sep behbeh thei lai maw. Ya a tawm pen kum 20 sem le cin tua mun tak pen retire inah nang pension ngah maw. Tua benefit hoih om. Haksatna bel tampi tak om maw, hin haksat i sat ciangah pen i lungsim khauhsak ding tua bel thupi sa peuhmah ing. Tua khit ciangah ei pen Christian i hih dan mah a Pasian kiangah ap maw, thu ngen, ki-ap. Tua cih la lungsim khauh nang nangawn zong kei bang thu a ngen e maw. Hin tua dan a thu nget ciang Pasian zong ompih inah a vekpi a hong zosak maw. Hin tua lakah haksat mah bangah nop ka sak penpen le pen bel tua ni 10 field exercise om inah e maw. Tua pen i amau hi a taktak a kibang theithei dingah hong bawlsak uh ahih ciangah e. Tua mun tengah nunglamah amau Afghanistan a deploy na dan uh a tua a kibang dingah hong kibawl hi inah tua pen ko bang hi inn khawng om inah e maw, Middle East lam khawng tawh kibang e. Teng pan a lampi khawng om inah a lampi gei ah van zuak khawng mah amau role player hong koihsak uh na maw, midangte hi inah tua khawng hong awng kei uh na, tua ciang music khawng kibang, music khawng ging ziahziah na e, a tua lakah gal kido kideih e maw, tua pen bel nopsa pen ing. Tua nena ka cih dan mah a galkap sungah bel nasem tampi tak om, nurse khawng zong om maw, tua ka cih dan a an huan cih dan khawng om in, en i lung, a pualam ah nasem a om nak le bel galkap sungah zong om lel inteh. In i lunglut le e maw, ei a ding mun om peuhmah cih ding hi galkap sungah bel. Kilamdanna om mah ei, hi single te hi le pen bel a tamzaw amau i hong piakna inn ah om kul maw, tua hi ciangah BAH inah basic allowance for housing cih kingah lo. A hiangah innkuanpih nei hi leng pen amau innkuanpihte om nang a pualam ah maw, ai kei le amau hong piak inn ah om in, inn ah om nang a e maw, amau sum hong pia. Hi inah a hiang officer te hi le pen bel i single zong, innkuanpih i nei zong tua basic housing BAH pen hong kipia e. Tua hi inah tua ciang kilamdang maw, single hi le pen bel tua dan a sum a val kingah lo, a hiang innkuanpih nei leng pen sum a val a hong pia uh. Om mah, shopping pai ciang hi le bel a tamzaw 10% ta khawng discount kingah den maw. Tua ciang inn lei khawng ciang hi le pen bel tua VA loan kingah inah kei zong inn lei maw. Tua inn leina pen tua PMI a cih, private mortgage insurance cih zong piak kul lo e. Tua ciangah down payment zong bangmah pia lo a inn kilei thei. Tua khit ciang tax khawng hi le pen zong hi, state dangte bel thei lo, Oklahoma bang hi le pen bel active military hi le state tax piak kul lo maw. Tua dan benefit a tuamtuam tam peuhmah, ngah theih ding tam peuhmah e. Tua na gen na so active te bek maw, kia le i tawng a khit te zong kingah thei nai a? Tua pen a namnam a kisai in maw, pawlkhat ten pen active te bek a pia om, pawlkhat ten active le veteran a pia om cih dan maw. i leina tawh zong kisai maw, hang VA loan pen bel active veterans te kingah. Hih galkap ka lut nopna bel nampi thum khawng om maw, a masa pen ah hi leh bel ei Kawlgam lamah nuntakna haksa in ah sum hau mahmah leng bek sang khawng kikah thei ve maw. Hih mun tengah hi leh pen bel high school ciang bang pen free a ong kipia ci dan tawh hi ciang, hih lamah hi leh pen bel human rights ahi zong maw, freedom ei hih a gam sungah i suak loh hanga tua freedom rights le, freedom le rights ong kipia ahih cianga tua i gam a dinga lungdam koh kikna ci dan khat maw. Tua hanga galkap lut a masa pen ah. Ca a nihna pen ah hi leh, kei pen ei mite le hih a galkapte laizangah kizopna dan a e maw, ka ngaihsut hi na, bang hang hiam cih leh hih a galkapte tawh hi leh pen amau ei Zomite ahi zong Kawlgam mi ci dan kawm i om lam nangawn ong thei lo e, te cianga mi tawh ka kiho cianga, aw kei tua hi ngei, Kawlgam pan ong pai, kei Zomi hi ngei ci dan a kei le kei i kigen cianga mite na, aw hih Zomi ci dan ahi zong Kawlgam mi ci dan khat na om gige ahi ve maw ci ong theih nang maw. Tua le ei mite lamah hi leh pen bel, aw ei mite khat zong galkap lut in officer khat na hi thei ahi ve maw. Kei zong mailam ciang maw tua dan hi thei ding ci dan, kei a sang zong, a sang zong a zong e maw, mite a dinga etteh huai hi nuam ka hih cianga tua khat. Tua khit cianga a tawpna hi leh pen personal a maw, ken nunglam ah ngaihsun e, ka high school lai khawng le zong hih mun tengah pen kum 60 ciang ki retire, kum 60, kum 65 khawng ciang retire in, ei college man khin leng pen kum 22 hi na. Tua pen kum 22 pan a kum 65 dong pen na sem ding hi mai e. A semsem ding i ciang i sep nang, a semsem ding i cianga a dang experience maw, i khangno lai-a mun tuamtuam ah hi ka ngah theih nang cia tua maw, ken galkap sungah lut huai sa ka hih ciang lut, a na lut hi ngei. A masa pen ah galkap i lunggulh le bel e maw, tua dan a ka cih dan a physical lam ahi zong, a laisim lam ahi zong et kholhkholh pen, kigin kholhkholh pen sia lo maw. Bang hiam cih leh a training taktak i tun cianga pen i stress ding, i distraction ding tam lua ahih cianga tua ei na hat in ah a lai teng na thei leng a dang mun tengah a kisapna tengah en focus, nuam taka focus thei ding maw. Tua hi na, tua kigin, i painop ding i theih nak le pen kigin kholh pen hoih penpen maw. Na ca a nihna pen kei bang hi leh ong kidot ciang ahi zong, luthuai sa maw, luthuai sa lo ciang khawng kidot ciang le pen ken bel luthuai sa den le ling, bang hang hiam cih leh enlisted i hi zong, officer i hi zong maw, en kum 4 sung sem peuh leng pen a lulua tuition kingah, tuition free kingah ahi ve maw. Tua ahih cianga kum 4 sung pen ong cing pahpah le le. Tua ahih cianga en sum nei lo a, tuition, college kah zo lo maw, ahih kei leh i hih i sepnop thei nai lo a, college kah nai lo i hih leh zong a tua i ngak laitaka maw, kum 4 sung va sem ziau ding. Tua khit cianga i paikhiat cianga tuition pen ei a dinga ong free hi ziau ahih cianga tua benefit hoih sangin ah kei bang galkap luthuai sa peuhmah ing. Tua ahih cianga a dang khat a hi lailai le pen i galkap hi ei mi pawlkhatte bang pen high school man cianga bale full time lah sem zo taktak lo maw, nasep ham lah sem zo taktak lo. A college ci leng lah a full time a kah zo in a lai zo taktak lo ciang khawng ah, a laizang ah i om nemnum sanga pen tua galkap sung lut vet maw. Galkap sung lut leng i lungsim zong cidam, i pumpi zong cidam, a na khempeuh mite na koi dan a na sem, mite koi dan a an huan ahi zong mite kikoi ci ho cih dan e maw. Na khempeuh tampi tak ei i theih ngei nai loh kithei. Tua kum 4 i sin khit cianga, tua dena ka cih a tuition a kingah ta ahih cianga i ut leh sang kah kik thei cih dan khawng zong maw, option tampi tak om cih gen khe nuam ing. Tua khit ciang i hi thei le bel officer lam pen bel nop peuhmah, living of standard kikhai peuhmah in maw. A hih theih nak le bel enlisted hi zong, enlisted i hih khit ciang degree la in ah officer lamah lut leng bel deihsak penpen ing cih ong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, no huhna kisap le e maw, ken kei lam pan, kei bel Marine ka hih ciang Marine te lam bek thei in ah, tua Marine lam tawh kisai maw huhna na kisap uh leh ong huh thei ding hi ing cih ong gen nuam ing ei.